Barangay Maao has the largest population in the city of Bago. It is composed of 44 purocks with 19,303 beautiful people. A small place situated in the eastern part of Bago, named Maao, was established as a community, blessed with amazing gifts of beautiful people, now have grown from simplicity to a well-improved barangay, and with the fulfillment of their dreams and a bountiful of life among all. A remote area in the early 60s, Maao turned as the biggest barangay in the city of Bago, emerged from different adversities and challenges, now become center of business and trade among its surrounding barangays, main source of agriculture and other livelihood in the city of Bago, and most of all, home of loving, industrious, resilient, talented, and gifted people. Ladies and gentlemen, we proudly bring you mga sugilanon sa amon barangay with the official tagline, Wow Maao! Wow, Maao! Wow, Maao! Wow, Maao! Wow, Maao! Wow, Maao! Wow, Maao! Silang na yung sang bago aton makitaan, maswagon nga lugar dito nahamta, natungan sang syudad kakulkan sa kanaon, kilala gid sa tanan Maao kun tawgon. Halapitan na nay sa mga tao nga mga bukid nun, antes magpabago mapakal sang kalanod, sa higat sang suba kahagaray sang mahaw, tinaga aging suguran lugar nga maaw, mauswagon matawhay napunan sang kalipay, taga Maao padayunon handom sang barangay Ugdanay. Pinakadako nga barangay sa syudad sang Bago, sentro sang negosyo sang tupad nga mga baryo, hindi ka mahadlok magkalang magdiretso, may seres kagros na magdulong sa inyo. Tubo nga matamis, humay nga matinggas, sa nga dalag ko primera nga kapayas, takos ni sana pagputo niya ko, siopaw ni Lourdes, patubas nga maawno, mauswagon matawhay napunan sa kalipay, taga Maao padayunon handom sang barangay Ugdanay. Manamit nga pamahawal, tinapayan pagkapihan, talagko nga kasulinahan, hardware kag tsindahan, hindi ka magpalibog sa tiun sang balatian, may doktor ka butika, ikaw nga katuan. Ika-30 sang Disyembre kay Rizal nga adlaw, kapistahan ginasaulog, sentro ang mahamahaw, kapahayag sa Maragtas, maduagon nga patipon, nang itanda sang pag-isa sang mga maawno.
mauswagon, matawhay, napunan sa kalipay, taga-maaw, patayuno, handong sang barangay, lugar nga nanging puloy-an sa mga tawo nga isganan, ginupdan sang Ginoo nga nangitalampan sang tanan. Mauswagon, matawhay, napunan sa kalipay, taga-maaw, padayonon, handong sang barangay. Mauswagon, matawhay, napunan sa kalipay, taga-maaw sa tagong, handong sang barangay. Mauswagon, matawhay, napunan sa kalipay, tanan kita magirusa kag maginugyaw. Wow, maaw. Padayon sa pag-uswag. Wow, maaw! We are soon to mark the map with our grand name, Our Dear Maaw, with the official tagline, Wow, Maaw!